Bismillahirrahmanirrahim. Ifja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idzaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan syadida. Isja unalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Ya wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas, wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Supaya bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab ya. Iki normale tiyang Yahudi niku gedeng wong Nasrani. Wong Nasrani normale iki gedeng tiyang napa? Yahudi. Mergo wong Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina, kudune ra musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang napa? Yahudi. Nah, tapi pangeran lagi ngersakno iku dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Sajane ya rontok aneh. Ya terus niku satu-satunya peristiwa tiyang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Hizbun itu pasukan, kena Ahzab piro-piro napa pasukan. Emane diarani surat napa Ahzab. Min a'lal wadi. Saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfali lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini? Wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ndak imbang. Ini sing masyhur teng lareh niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namung 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian tiyang napa? Munafik. Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi. Riyen kan mboten enten pesawat nggih, mboten enten tank, mboten enten tembak nggih. Anane iku kuda. Kuda kalian panah nggih. Ngene bayangno nggih, anane napa? Kuda dengan panah. Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khondak, bikin jurang, asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak bisa menculot, panah terjauh gak bisa melangkahi. Bisa bayangno kekuatan panah sing cara wong ijek nancep iku pirang meter misalnya taruh saja kok pinten sing kira-kira panah ditarik napa ditarik kausin itu bahasa Jawa niku busurnya ditarik orang terkuat niku kan paling banter kan paling wonten 50 meter. 50 ijek tedas. Jaloro. Gak jaret tok. Mboten wis ra loro Kang, cara kena wis gak. Apa nak 500 meter. Nak kuda terbaik menculoti berapa meter? Pinten? Ada 20 meter? Ora ono tetep. Nah, pokoknya damel khondak niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkai itu. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khondak. Khondak niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya ngelangkai parit itu, kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus ngelewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Hanya berdebat. Adu dono jadi angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Medina saja. Kalah yang Medina, menang yang Medina. Artinya nggak perlu keluar. Terus kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu
memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar, Nabi ngikuti yang apa? Keluar, sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak radinggo itu mutung, itu sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu apa? Mutung. Ini aku buat tentang tentara, buat tentang polisi, buat tentang kiai. Pendapat radinggo itu serondok mutung. Nak mutung jadi ini konsep bersama, sing mutung ya rapati tenanan, jenenge apa? Mutung. Singkat cerita terus sebagian itu jadi munafik betul. Mulanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang, kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib. Wa idzaqat lan nalikane wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alap soru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul isein. Saking saben-saben perkara ila aduwiha muk fokus ning musuhe absor mingkul ijanibin saking saben-saben sisi. Corong Jawa teleleken. Jadi perang wis ora kok bermikir konsep, mikir strategi, wis mesti kalah mok teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagot lan tumeka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya tok krongkongan. Jamu hanjarah, dene hanajiru jamak hanjarah. Wa ya te hanjarah iku muntahal hulqumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Kemane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedine. Akhirnya wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire watadzununa lan nyangka sira kabeh billahi Allah adzununa ing propro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Dadi sing mukmin, sing munafik mesti kalah iki. Jadi urip wis biasa mamang bareng biasa kaya nyai wis suwi ora sugih-sugih tenan ta ora iso ngakhiri melarat. Apa leren alih napa profesi ya mulai mamang. Akhirnya duit masjid diinvestasekno. Kena amalillah, kena multi level sesuai bangkrut. Semacam tapi iku ya ono sejarah wis ben wis pangeran sugih. Pokoke sampean yakin pangeran iku kondang. Islam itu dipimpin kiai keliru ya mlaku, dipimpin kiai bener ya mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya mlaku. Teng TV sering ana berita ustad sodomi, ustad ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustad iku. Ya ana Islam dibajak, ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja. Ora ana masalah kan, biasa mawon. Ya orang ini dunya. Riyen Rasulullah niku rak sae-saene tiyang niku mawon disisipi tiyang munafik. Karena ndak ada cerita pendapat itu memuaskan semua napa pihak. Rasulullah rak kesayangane pangeran. Niku pun tidak bisa memuaskan semua orang, sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima kapolri, terima pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu nggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok gak harus tegas. Kalau nggak tegas nggak bisa basmi akar-akarnya. Sing jare persuasif, nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelamak. Itu kan raiso selesai. Akhirnya nyelesaikan, aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tinggung. Nurut ya nurut mergo dipecat tapi terus bali lo sithik. Bali lo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasib kiai ge ngoten. Kulo nek di murid kuatah, di santri kathah sing kiai ge kathah. Ono kiai niku sowan kula, Gus, masjid itu ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya nang masjid. Dadi masjid itu ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngarit itu ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah. Kiye kok goblok kira karuan aja muni ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baike kan kuwe. Nek pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolah ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis aja kok mandek mergo itikaf ayo mending ngono. Kecewa lho.
Terus bae piye dicape ra dukul. Padahal ya kula yo nyucup yo hormat, tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yang ngerti rai-rai ngono iku ya biasa wae cara kula biasa. Tapi suwe-suwe sadar den. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule ngandel jeneng nganggo sembang kula yo suwe wong luwih ngandel aku di bangku. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape loro ape berobat ra iso. Nak lorone emergensi astagfirullah minamikum taqabbal ya karim. Ajane semburu leren maling leren, copet leren. Iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji itu ngambil wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63 sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anitorik, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid itu memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul. Ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul. Ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang apa kerja ya ben kerja. Sementara orang jadi germo. Orang pengedar narkoba itu. Nah, itu orang kerja kang perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedar rekan narkoba itu ndak, pengerusakan tuh namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mereka ngomong ngono terus wong wae nang ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing salah. Kok terus kesimpulane nang ngono ora perlu nang masjid bar saiki. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah ini aduk ibadah ning masjid atau aduk turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang. Oh tambah sepi, karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya orang masjid pas tarawih. Iku yang golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah kita di rumah saja, itu ya gelo. Kayak tadi, orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian, kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus soal saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tahu ngene, cong kowe nak pancen seneng masjid tenan. Masjid itu aja dadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai kenapa ora nyupir angkot demi nak mirno masjid? Kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid? Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Nanti kan Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Nah, makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ke Ramadan Gus tahun pisah, nusuk njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hadu nafsi tak tes. Ya wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir.
Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kepengin pas era dene tau pengajian gede. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian gede. Lah opo rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadzun nafsi, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkal loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apik ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apik ya umroh. Ya ora. Jadi tenan kula raguyan. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek dhuwit luwih kekno cah yatim kekno masjid gak payu travel. Tapi dalile al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diukala-kali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang di antara yang disebut itu nganti ana sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Ayati ahaduna syahwatahu wa huwa la ilahi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu'a fi haramin akana alihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, "Wa kadzalika," begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paha. Terakhir Nabi ngendikan takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarroka anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau enggak mungkin kata Nabi takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ono bajingan mati, wong apik, iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai tenan, saya iki mayit niku